jo hami sa toking akarajan emang boru do na boru do song songoni nang dirajan ni boru nami. Gawe Boru to. tupe hami nung ay mabuat tuan ni gondang nami tikion boru tupe hitan na marsya bedoman pertikian anong mafasata mi Tuhan muna. Gawe jana horas to. Muna tema ni Tuhan, muna tema nang ditonga-tonga ni persorata lasrata marulupulup nang tondita. Alani ne pukot tama ulat tadi baga sa tikion marmula do gabe jala marmula do horas sianjur mula-mula sianjur mula topa. Di bulan ni nauli di bulan ni nadenggan di pestata sadarion. Asa marulupulup tondita amang parmusik nami. Bae magodrak mula mulai. Ada mamang na mola nami nung adi beko godang mula-mulai. Las dapat toma asal marsopa jo hami tomat tadi bata suang songoni nang tuliat na dulu. Bay mamang godang sopai. Ade mamang na molo nami didok na badua agiat tungdiat panggabiar diat perhorasan asa mangaliat mahami bonani hasuhuton dihami nasa hasuhuton bay mamang godang di eleti mangaliat matoluhani iya mulai siap iya tidak nak berubah tidak.
matutu amang nama lo nami. Nungayang sama ita diulot dari bagas atikyon idok na batua. Badintang do pagabe tumodal hositaruan. Dihita nasa bonani hasuton aratakas do hita rap marsi pauloluan. Nungayang pe asa taulopon anak dohon parumen. Diulot di bagas atikyon maju matujolo parumain dohon anak. Iya. Amang nama lo nami idok na batua. Dopak do marmeme anak, dopak do nang marmeme boru. Neng mangulop memahami di pesta nami di las liroha di bagas atikyon. Bae mamang godang naho partisi. Dadak bema kaptok na perjolo mahamu. Napa hadu ito. Iya. Interpelga-belga betok. Asarang turang na wala na tumira. songoni ma dianak do di parumai. Bodotung songoni penungan na boy terpatu pahami. Dalam nabi di lasrohatta di bagasa tikyon. Anggia matong tuari namanya di pasu-pasu Tuhan me. Lahu pakyo muna di nama muka perdongan sari muna. Songoni ma sen hami hata sian hamina na tua muna. Jadi nungaeng bados rotang akhirnya boy be hitahan nasa hasuhuton. Ate, aboy. Oke, nungaeng akaraja namang baru. Nungaeng pertikyanon upas hatami matuha muna. So ni madihita boru bere nang simaton di boru sa luhut na makaparibakku. Akaba pauda bapatua na dong dengan anon. Dos roata isi mana nama katahon. Gabe jalan horas. Di hamna hula-hula nami bonah hasuton apa natulang nami. Sonari neng Roma hami
laho marsoba tu rajai mari hite jari-jari 10 pas 10 saya si majujung. Raja nami tuksongoni pe hamiro madenggal tangan manang holan na marsoba bahabay non ida pe hatikina raja ni hula-hula. Soni majuhatan nami buah-buah nami tu hamura jadi hula-hula nami bona hasuton marga munte. Mau date? Gabi Mang Boru. Di hamu pada nami. Neng Roma hamilo marsoba tu raja di hula-hula nami bona hasuton darul mobinang tutulang nami na poso do tulang nami na poso di tikyon. Isok kami sian horong di boru bere nang simato di boru nang borhat laho marsoba raja bedamang ma gondang soba sampai. Iya langsung didukung. Dia lo, orang Boru di Semarang Arab dulu.
Isi songoni maratulang nabuhay tarpasahat kami songon parbuhay ni tangan nami mangadopi ulod ta sa daryon di namadjalo pa to pasupardonga sa ripeyon tulang namin na poso doon at tulang na poso siyan bagsdoro ito hatay marhite na poso na tangak kamu marajan ni tulang ang tung tabay siya ni lao si pasato nami to hamuna di ulod ta itiki nanengro doon na yung marajan nami songon sa sidatu na bentok si titi masih ko pa gulang-gulang wanggo pangarahu na tung songon ni pay raja ni hula-hula na boy tarpasatam silas ni rohan nami mararap kamu raja ni hula-hula nami sa debatama atong na mangguhi pas-pasuna sidopoti kami raja ni tulang Batutu. Muna temak karaja namang boru akan boru na lagu na basah. Kuberek kami do hinauli do lulas hamuna di ulang ta sadaryon. Jojor 10 jari-jari nami bari sido di beng kamu karaja namang boru. Agi amatong martangnya kami tu amat tadi bata. Tu akari namang di pasu-pasu tu amatong dia kana ni ulamuna. Gabi mana ni lumuna sinur-sinur manang dia kapapa ramuna tujulan yaron. Horas pada kita jalpa. Asa dohor nami masongon hata di nama tua. Asa torok matong nakana torok manang ratingna torok manak kita hula-hula na suang-suang ini manak kamu raja ni amang boru nami Namba tutu dilaroha ba adong depe karaja ni amang boru terbutilo ni raja ni tulang dinaroha mi nang marsob batu hamuna kaning di lakana mi na parjolo din narohan yan nasoman do tersoman do di sebe-sebe nya boru bauli ate maraja ni amang boru atong alani songoni mangaradi mahamu raja ni amang boru asa tu sabe-sabe hami mojo hamuna saluna raja ni amang boru songoni manang raja ni boru nami amang parmusi nami di tanah sasuton asa ta sabe-sabe boru tabay ma godak na boru si
lagi Pak. Jadi Saudate Pak, jadi songoni Pak. Alanong singkop di tuan ni gondang tadi baga setikyon. Idok nama tua tinahumul tio binatu panuhatan. Amang parmusik nami. Baik masih tio tio nas padomu matur hasahatan. Jadi songoni Pak, unang anong behita merek sa tempat. Asata jauh raja ni hula-hulatan na niyabangan barga si Tijak. Songoni manang hula-hulatan nong diak ka na mangihut. Jadi di boro nami asa mangaradi hamu dinalaho manongurongu di haroro ni hula-hulata. Berbaris mehita di son. Hamuna hula-hula nami na niyabangan barga si Tijak. Raja nami, raja ni hula-hula. Ananung sipul sa kami wana hasuhuton, nukubat kami tua ni gondang nami. Nungayang pertikyanon, upasatami matuhamuna raja ni hula-hula nami barga si Tijak. Nung sipulan nong dirajai hula-hula barga si Tijak, rapnohot rombongan na. Las mangihu manong di hula-hula nami, tulang nami nenggolan, tulang nami si mare-mare, bona tulang nami si hotak. Duhut mamangiun nasa namar goar hula-hula nami.
Iso ko ni di hula-hula nami denggolan. Ala nung maradi kami ang kerajaan nami, las mangiyong ma hula-hula nami, bona tulang nami, sa luhong mauna margor hula-hula. Nung ay partikyanon kupasan tami tuwa muna, wag kerajaan nami tur. Jadi gabung latih mah dia muna manggurun nami munti margana. Jadi dihita rombongan ni tulang naik bulan.
bangsa ni. Jadi raja nami ditulang nami nenggolan hula-hulay. Alhambar dihasa nami dinarohami tutongan ibagas ni nasida tumedan. Aladang masa do panortorion. Bodo tukpe horan nama redde. Ima anak nami dohot para memuna ima boru munon. Bahami nomor pangiduan. Nomor pendapat mahami siya kamuna. Iyang gobar kasih tijak. Holang maredde dohot siya nasida. Buhaka keraja nami. Terbuti dia persidoli nami hula-hula ni munti. Nasomal di Medan itu betul nami. Mana tu dia pehami maradat nasomal di Medan itu betul kami. Bolo hutok kami nasomal di Luton. Manotor. Marutang dohami tu dong sahutan nami lumo bitul hulu nami. Jadi alani ngado suruh nami dok merga munti na rotu Medan merhati sinamu warpulus saut. Di nama ngulo siman nok kami menjalo tortor nami. Dohoton sa mato persidoli nami hula-hula ni munti. Nenggolan dok saghuna. Jadi di ngado suruh nami dihami hula-hula muna tulang muna na marang gitu. Satulog pahami di pakatya muna dorot hula-hula muna marga si tijak gabe itala horas. Maula te raja di tulang nami nenggolan sadhuna. Atau Gabi. kalani. Gatini tortor nami. Anani bapa berlagu mak dua lagu. Ya? Iya. Jadi bapa tu perkiwot laporanmu. Peha bolo buti amang buru. Unang gabi salah hasomalon na di Luton. Bolo tung manortor hula-hula muna tulang muna parsidoli nami dan jutuk kamu di namareden non hela nami dok boru nami. Di lau mangulosi pe asina marede boy dok. Nunga ngasa taulo menakaning raja nami. Dohot rajai bagat tini tortori ima namarede anak nami dohot marumen nami. Oh ido asal Iya. bangsa tolong dah hula-hula mu. Malihat Boy dibantu permusik teh.
Iya, ada nong sipul raja marga setijak baru tumbuh kak rohani raja itulah nami nenggolan seluruh nama hula-hula nami Bapak kolong tu anak nabi nubus modot baru Guru nami keluarga besar Munte. Walaupun soni PMM kami mereka setia di seluruh rombongan Las Moram. Asatita di doba golong-golong pengarahupna. Otik sesadia pe. Namar meme hela nami guru nami kami mereka setia di seluruh rombongan Las Moram. Tota di Batama manggoi pasu-pasuna. Hebat itu gabe majalah horas. Jadilah songoni manang dihamuna saluhun na raja ni hula-hula nami. Rap dohot raja imarganing golan. Saluhun nama mau hula-hula nami. Mohon dati mari Tuhatta. Di siana di pangurupyo muna. Tu ima anak nami dohon parumen nami agia matong di pasu-pasu Tuhan di dia kapangurupyo muna dinalaho mamuka perdonga sa repeo na baru nasida di pasu-pasu Tuhan ma diaka ulaw ni nasida tu akari na mangihut asa dongan nagabe dongan narokak matuamon tu akari na mangihut tung hata moriate penaboy tarpasan tami sian hami bonan isuton monate godang bakar raja nami. Jadi uduk na tu dia mamang buru. Jadi songoni ma ana nung sipul sak kami bonan ia suhuton
Rapdohot rajai saluna hula-hula nami. Nungay partikenon hupasata mi matuhamuna na madua di hutan nami. Jadi hita markeser masudokin. Si Bajagaran Long, ama Sinta si Mamora, Asa dibatikkan. ama Josi si Mamora, Keluar maju hita sa Grace pagkakabon sa Majarnaho, Jadi songoni ma di hamuna raja di hula-hula nami marga si tijak. Gabi. Dison adong hupa tu pahami pagori di si pangano. Raja nami dang nama korit jana dang natus nami. Tungod dopi pada tikyon na boy tarpasat nami. Harotas, Dia harotas. kari nama ihut. Kurang Di dopi pasu-pasu harotas, tuan Sol. madiak kanan ni unar di Kamu tangan jangan nami. rotas itu, Sol. Asalas marohani badak muna. Las manang rohani partodyo muna. Asa dohono nami masongon hatani si tua-tua. Asa titi dotong na dito magulang-gulang do pangarahuna. Tu songono penungan pagori ni si panganon na boy terpatu pahami. Amat tadi pertama na manggohi pasu-pasuna. Emma tu. Jalan. Anda pehta bersejalan. Boy dong. Halo. Gabi. Hudul mamu. Paparan dia pufania. Rabuhai dah diginjangan. Sadanai. Iya. Garis. Laju ma tu turus sada dua tolu sada pajalo mamu. Opureni. Turuan. Iya. Pagkohi na mamang. Kembar. Nga. Dos marote ko pada mate. Mula ta di suatta, mula ta di hamuna memburu nami keluarga besar Wahai putih. dan, garis diginjangi. Biar ini mula takasar sadari roro hami hula lumar istijak. Pasaton dek kina mamo dek kisaro dan nelas. Mardalan mai kau. Agia las marohatta saluna. Tu sonam penabo terpas tami ni petikyon. Mardalan Asa mai dulu kau. mamu tu dulu tutaruan. Jelas satu nasar matua. Asa titin ni jawa golong-golong pangarhuna. Tu sonam pedek kina Bagi kau ni, bagi. momok dek ke saat dek kisaro dan nelas. Naboy terpas tami hula lumar istijak las maro. Tuat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Hebat. Hebat tu si jalan di jalur bebas. Iya, si jalan na di jolo nabi. Di jalan di Kadang jalur. di Jabuan, kadang di Jabuan. Iya, Apa, bolo pasat tumadong kami. bebe bagi humba adalah roh nami. Bolo Pasat tumadong kami bebe dulu na ada nami pasahaton. raja ilu betul. Deke. Yang pajal-pajal pas-pas berbagasok kamu lagi berhenti na posona sa tuwa ni Frey. Nak kami petlang muna las rohan nami. Sanggiat manyan. Dongan mugabion bere di bere nami hon, dongan musir matua. Dor matutu sudah tua tu beral skor berapa tua. Anak bor dongan mana sur matua. Las rohan nami bere sepas tikyon. Di bawah kabro de kena momok. De kesar de kesahat. Asal sanggiat tangan nami lang kesaga sa masaluna akar sita rohan muna tujuan naron. Soni majulo hatas yang kami tulang muna. Las bor. Terus. Oh, lo rode nang, rode. Pasram. Iya, bolo tumadong bebe na makobari dia karuhut ni. Na bergeleng. Asa isa dia marine sa kamu son. Perseorang Kung pada tikir patikin na lehe to. Nga malolong doris Sina. buat sa tuginjangan apa hado pe. Betai tanak kaningan. Kabuhan ini Ko jangan bere garis nami kusi. do buru nami itu bekas jorun tuhata macalo paro pasu-pasu paro masaribeon marite na posona. Jadi Unga be, nasro unga nami. be, nga daw Ini ka sa bangkaran kote. nagok kamu. Tula Mau ulah. na niate. Tuhami tulang muna sa luna. Dilas ni Rohami tulang mo markaneng golan. Umaris pe sudah. Pailaho tuha muna. Las marohani badan ni muna. Las manito di muna. Sudah Waris tuhami tulang pilihan mo jangan markaneng dia golan. puristan. Uma. Bila sama tu hasuhuton. Jadi songoni ma di pasatami ma tu pangulan ni huria. Mabet tangiak para manganon. Jadi kami di bagasa tikyon. Tung songoni penungan kerajaan nami. Idahan nalas dohot juhut nomor saudara. Dohot aik si tio-tio na boy terpatu pahami. Sian hami bonani hasuhuton. Anggiak mama masu-masu amat tadi bata tujuan narion. Mau unggorang siani na boy terpasang nami. Asa dohonon nami masongon hatani si tua-tua. Bagok dotong nomor hal do dolok doyang nomor rubian. Horas mahami na patu pahon. Songoni manak kamuna na majalo. Nasa luna po parang ni Pung nilapung terlubog na napor di baba. Persa di dek. Persa di dek Dia yun, pala juga sama orang tua tadi betama manggoy Tubor na pasal. dua nami. Matu baru nami. Marpun, Chan Laparira. Jadi nung ada surat tanda sa Medan. Dan ngarong marpinggan bulak kita. Ada Laparira. Marbun. Tusuhut sa may. Pada ni suhut pasal. Pada ni suhut tu si metom pamartubok. Dak persibol ga? Sadamah mo te. Ay dia. Persibol ga? Atau Niyan na pa ni suhut. Dengan tubuh tagas tijak. Tersonopi. Dengan tubuh tagas tijak. Omba deke tu pinopar ni noboro nami siaturi berkabat julu. Sektor Mandala pasal sun ketuan. Siaturi berkabat julu. Lanjut. Setijak kota Medan. Sama muse deke mo tu paparan ni noboro nami salu noboro batua opu Japson. Tu baru ni setijak. Nasa Omba Mandala. deke tu Baru paparan ni noboro nami. majalah kami.
maka tayo mahita dihamuna hasuhuton nami di baga seperti kenon rodo hami siat tonga-tonga ni huriata marhite kukut dojojo muna somahami nungaing parhalado punguanina doho punguanama sekaligus akasiksi dihamuna hasuhuton nami bereng jutuson na baru unang songon na bingung ko selesai do sudio akalas ni roha do narodo hita jadi tunaboru mabarjulo hata nami tuho na baru di baga seperti keno di ulo las ni rohata ima dinang majalo pasu-pasu pardonga sarepeo ma laini bado ibotoni bado basa tikyon saluhu nay naboru dangalan ni gugutay tungbasan ni Tuhan do na mga lehot tuho pasu-pasuna boy marlas ni roha hamu di baga sa tikyon marhitehon na majalo pasu-pasu pardonga sarepeo ma anak ko muna di baga sa tikyon alani si donon nami tunaboru agiat ma di leo Tuhan tadi hugajang ni umur tujulan na rio di padawa kaparsahiton asa boy totong to akar na mangyuton boy bayu tu utom musalu na akapu para muda ima si dohonon nami jo tunaboro na berjulu songon silas ni roha nami mga dupi ulam munaw alani otik susadian no na pinatupan ni huriata las marohan ibadah muna las manang rohan ito di muna ima si basaton nami Tuhan muna muli potong anak doho parumain dinamamuk ka pardongan saripion hamu itonga-tonga ni huriyai salu naon Tuhan dibatado na mamuka pardongan saripion munon jadi mulo na pardongan saripe amang doho toy nang borak do dang adong nagampang alay mulo pardongan Tuhan Jesus hita Tuhan ita pangasahon mananga hape dang adong naborat ala tuhatta do na mamulai pardongan saripion munon pasahat tamu matutuhatta molo adong di pardonga saripion ni sila dudo adong nakikurangan inata kolo lumar na hurang pangalaho amat tabe tong dosongoni jadi saling isi mengisi mahamuna sidohono nami pesan nami tuhamu lului hamu jumolo harajaon ni tuhani molo petum ditano perserakani hamu pasahat tamu madiri muna asa sukses sudi mananga hape sinakapan di rohamuna damang jadi masih dohonon nami adong buat kami so di zona kang otik susadia peon bah hafal mapina sunada songoni mahatasian paredina nasib pun ulon nami apalagi kyo nai majalang mahami tuha suhuton bay ma nahopartusi Oh,
dohot di anak masalah surata di tikion alani jopuk mainang sian esneroham buat mbak ido ada anak Parungan ini naman joput. ido ada 2 jari dah Ako masako niya. komak kunang mabiar ho Salay. iya ale ampolok nenong paula inanda Baba, salay. Asagok, paso-pasoy. Olo. Turun 5,000 dari ulay mo di. Awa. iya oke ya ale ampolok na ibu kahmuan nong pasahat tu si matuam jadi sokoni Amang buru, dihamu pati namin na malo. Nang borhak mahami madapot tot tulang ni hela nami manang lagi-lagi tutur nami raja titim barakut raja linggul. Bam musik nomor 7. Horas manihamu para sinuli. Oras ma anak ni Dainang. Adulang sotor sok kami hata nami hata itu naman dok tinitip sanggar bain hururuan jol sinukum marga sa binoto pertuturan marga hado tehamuna tulang hela nami Geleng birusu kunomo apara sidulikku. oido ate amang buru barga nenggola do raja nabi ido teh mulai ate ma horas ma ahani pardul raja nenggulan Gawi amang. mulai ate ma dito hatta mulai ate ma dihita dihamuna apar sidul nami marga nenggulan berhiti ulot tesadarion inang mga buru nami beremuna imahela nami sisada pangalan ng buru mahita tupamurota munti marlegi-legi tutur mahita alay hamuma ahani parhudul nami Gawi amang. jala pasal nagok do na sida tu hami hula-hula na marga srijak las di pasal na sida do songon sinamot ni buruntay mas sebelga apar sinuli tu songon dia pinabutar pasal tami di palitikyon siya sinamot ni buruntay tu hamuna tulang ni hela nami las marhomo sadohon na sinok ni tutua titina sinopa golong-golong panahon na songon dia pendon sinamot ni buruntay na butar pasal tami tu hamuna tulang ni hela nami las marhomo tu hatta di batami manggohi pasawasuna Ibe matutu. pasat ina na dia mah na ina tanah menjala ido na ijole dia pasat ina pas pasat maruk piringnya Jolay pasah betul. ano do musik nomor sejalangan do musik ido Jadi mau latih mak. Ngabuya lusan namin unga para duli. nga parsi duli Mau latih ma di Tuhan. Mau latih ma di persaurata. Di pertikian na lehet. Di baga sa pertikianon. Imadilas ni rohata ang giduli. Maranggi mahami itu hamu na marga si Oh, Ticak. Siyan hami tulang ni hela muna. Marga nenggulan ng ibar pertikian na leheton. Di na taudurhon na kaningan. Helami imabere nami. Dohot burumi. Tubumi. Ima na lagi buru nami. Majalo pa paso-paso par nung asaripion. Siya joro ni Tuhata marhite na posona. Jadi dilas ni Rohata di pertikian na leheton. Ang giduli. Tarang rangi. Diadat. Si habatahoni na sumararo turuan ni Tuhata. Las di pasahat tamu. Sinamot nagudangi. Tuhami tulang ni Helamon. Las marohan nami di si. Asa hata ni silupa ma dohonon nami ang giduli raja sitijak ala asa samosir pangurura ma hutani raja naibaho urura silindung ma hutani raja panggabian oras mahami haham marga nenggulan na majalo sinawat di burutay tu ganda nama dihamuna ang ginami na mga lian putihan tu dia mau uduk namang baru pas pasat mata pasu-pasu itu anak jadi korban. baru oroho buru si tijak doho alai dilas ni rohanami jala dibalkan ni rohanami dilas ni rohanami muse di pasar bapa do tuhami sinamuk me
Toho boris tijak alai di bolo di depan nami. Buru naik gulan doho dah buru dah. Jala iro si doholokku apalagi tu holekku. Ra di foto horo aka songo dia alai yang kasih las niroha nama. Apalagi ona boruku. Dah. Dah na boru dah. Na bawa ho bebetuak ku mau. Dah. Alai ingok mak retaro hami do kay nang posok suri retado ang kido bisirigen no kabapam neng sa disenawal narong kabutit derion jelas maruhan bisi pucakuk kami medo dengan maulati ma di Tuhan di pasu-pasu Tuhan ma parsaurata di pasu Tuhan ma ada ulauta di bagas partikian na leheton siduk buti mahami Terjapuk perbuti. Ano pwede din na maglulusipin no ngani asa tirni area usahaan no anggi Gabi. Jadi asa borhat tita ate. Dihamu permusin nami. Nang borhat mahami majalak ahani perhulul nami lega itu nami raja yang gulan. Badamang mamusi itu si aleh edena titimarak kupima ba. Itu berarti bang bro. Iya, dilarang. Mauliate mari Tuhan, mauliate mari hita saluna. Tarlumubi di boto nami ate. Ito duksahat di jalo paro meminaking doho anakmu pasu-pasu na sa Tuhan eh. Sehingga mama masuk-masui di keluarga ta saluna ito. Jadi bulutung songonop eh. Diulot tadi baga sa sadarion. Saya tetong matuhan na mangaramo di hita. Asa dilihat di hita dia ka silas ni roha doho gajang yung urat ito. Arong doha tadi na dua-dua naman do ito. Hausi martuloy na dulu ni paraparan. Liling may botok kumangulu. Totong madihalyagi paparan. Asa sahat-sahat ni suluin na. Sahat tulabuan. Upasahat tabian nung ulus pasamot tu badan ni ibotokku. Totong ma dipasu-pasu Tuhan. Ope dihamu parmusit nami. Ala pasahan ton ulus pasamot tami. Badamang ma ulus pasamoti. Pasahat ko kumatuhoray sila.
betul saya teh emang bro. Laju Bolo naman rumah tanggaon, ikut Tuhan dodong tate. Dangadong selain siani. Bolo Tuhan dong. Motik manang gudang, totong bolo mardongan Tuhan kita. Saya di paso-paso di. Manangasin akaban ni rohamuna, totong may pasahaton ni Tuhan Tuhan sa luhut natin. Adong do namadok ko bolo di rumah tangga, dangadong surat tamak natin. Bolo nama rumah tangga, bolo di namar sekolah do adong surat tamat. Bolo di rumah tangga dangadong surat tamat kan, dangadong ijazah di si. Jadi alani pos do rohanami mamerek kamuna dua, boruku dohok helakwate. Las rohanami, bolo hupasa tami pianongan ulus sela. Holen na pasaton ulus dohami tuhamu. Alayang ko na mangulusi holen di batado. Anong dohatan ni na dua-dua na mandokon. Asa taga ni na inganan na tibaho, ulos di bagasan lamari. Upasahat tayo nung ulos sela tu badamuna, tuhat tama na mangulusi todi. himba tutu. Asa saha-saha ni sulwin na saha tulabuan. So nari upasahat tayo ulos helaon, totong ma di paso-paso Tuhan. Himba tutu. Ope di hamu permusik nami, ala pasahatun ulos sela mahami, baik damang ma godang naho bartusing. Ulos hela. Rahasiaku, boru si cantik-cantikku nabasa. Nungang magodako, naikon buli namaho, boruku rahasia. Mau lihat ya ma dihita sa luhut natin. Tarlumo di hohela. Marhela na masun narito kan. Anggo na sa lilingon, tulang ni mo do. Alay tongko Tuhan na patuhon niya te. Masoto ni sa luhut na. On adong di so madarhela. On law buanom mo tu para datan ni halak batak don. Dang buanom mo nalaw martaw nangin. Iko buanom mo don tulaw ni halak batak. Mula dong ulon ni markasi tijak manak si Raja Sonang. Buan madarhelaon. Asa boyho adong suruon ni si Raja Sonang hula-hula. Dah? Dohot hula-hula naik gulan tulang mati. Sarupa na mahamin wain do tulang mi do ba? Totong ma dipasok-pasok Tuhan hamuna dua te. Boru dohot tohela. Sayang giat tibu dapotar aka silas ni roha naik hupasahat manongan
madar helaon. Asa upasa sautik songon ni dokon ni upasa te. Tubuhan lala, tubuh si kurung main na di dulu ni purbatua. Tubuhan anak, tubuh buru mahamu. Dongam muna maasa urma tua. Batutu. Utambai sahalinai. Asa jabuni rumah itu kinna di toruna rumah korka. Sayang dia batubu anakmu nabisu. Doh borumu namalo marroha. Batutu. Ope. Asang dia dipasu-pasu Tuhan. Asa saha-saha disuluin na sahat tulabuhan. Upa saha madar helaon. Totong ma dipasu-pasu Tuhan. Batutu. Musik badamang ma Madar madar hela. Oke, taduti Mam Guru, taduti. Jadi songonima dosmar opunomi. Iya. Baru masuk mau sendong. Jongjong mahamu Mang. Hari dahulu di bulan Nadin Ganon rodohani. Opungmu au nasian helvetia. Pamana anot bapa. Ise doau. Dah. Doa rosa sektor helvetia. Rabda opungmu raja perang. Oma alak kaholong ni roha. Do ngatubu naro sektor muna. Do kota Medan. Dinamarnas ni roha ita di bulan Nadin Ganon. Di hari nauri di bulan Nadin Ganon. Sayang dia mak. Songon ada koni padi tanah kanin. Asa dohono kumasongon hatani na tua-tua nama dokon. Tubuh lata tubuh sikoru idoluk ni purbatua. Dua anak mau hela do toburu dongamu saur matua. Sa nis pinatikon hujur tutau pinitapian. Manang turiamu mengalahkan. Di simamu dapat akapa parsaudian. Batutu. Sa nisolu sa matubortian bahwa di rodang ni bulan. Nung nasabe ada nauli ada nadengkan. Di patu pahamu Tuhani ula-ula muna. Dapatan pasu-pasu meita saat di pasu-pasu di batame ta saluna dohot horas-horas. Songoni mahatana jepek siang kami perwakilan Helvetia molate. Majalo lagu na bedo pet nanon nate. Guru namin. Pade namin namalo. Na pasa ulo sumami sa dong tubo to sektor do kota Medan. Bamba musik nomor 7.
mali hamuna. Tuanggi. Berjuang mareda, marhadoli, marhabor. Dan kita tunggu dia. Kami na tolo na forum. Ikong gabi keluarga si Duro mau dan kita. Beri na forum na tolo. Akan beben. Akan mata lena. Tahu masak. Jadi amang boru sada do songo mata ni ari bisra ibotona ale di sinari do sudi pertiwete jadi holena de botoni parlemen mon boru do mahatam Bermusik. Bekamu jo lagu ni itu manja. botoku pasari peopi ikon pengen dohon ingot hatani Tuhani soja disiran son sirani hamanean olengkan palangen idohasa ngaponi dua-duami Pantari dama nabaru di rajao Beok mai di botoku di bagas koloni Kurang lihat ke masalah makos. Ido Mangolu bani to di rohami Ajar tidak magi Nauma tuai Firma diri di gonggong Tuhan Persani beoni Ikon sabar dohol aku nabursu Mengacuan-cuan di motoku Terbaca dohol hari dohol Baru siap nanti
Hamuani, Hamuna dua, satu sahur madua. Haul itu haul. Iya. Rob. Ang pwede marakira. Oke, udah temu mai to, udah temu. Bola dong dobe. Laguna naman? Inama? Oh, adong do PPK si pasal to, pasama. Daw adong do PPK si pasal. Ini, yang kau kantong. Oh ya. Ini to dari kami adik-adikmu. Janganlah lihat apa yang kami kasih, lihat lah muka aku ini kayak mana jadinya ya. Alay surat na tu ito, mido tagulian, nung tulay mi. Kamu ada. Oh lo. Tak biar perkudi-kudi lay mi. Biar mangurang teh. Surat na, pasak magado, pasak magado. Nang pasak kado do ulos nama sida. Ba't mamusik nampar tu si pandai nami. Ba't mamusik nampar tu si. Bergoyang, apa indah,
kembali ke tempat. Talian mata lihat, tengok tiki. Taberi tiki teh ngagulap. Danggol kiur ni hari hitan besar, ate. Nunga tu pengantin. Lanjut teman. Bamba musina goreng-goreng. Ya langsung Pak. Semua mendengar goyang dering
Oke. Iya. Tabasabas PMC Kota Medan. Di Kota Medan. Ingot kamu may hatani Tuhani. Didok memang dang didok nak kaning hubege di Jamitai. Alay adong donatar surat di Joshua 24. Mulawau doho donga saja buku iko Jehovah do oluan nami. Ima tio pamu di bagasar rohamuna. Iko mardame mahamuda. Asa adong sebagai panutan sama adik. Molo baga siakangan baga do silanjutna. Ingok mah hatake. Jala burjuma ho marsima tua. Burjuma reda. Songon nedok nina tua-tua. Mangula mapangula hudul di gadu-gadu. Burjuma ho inang marsima tua. Nang mardongan hobar jabu. Batutu. Je omahami siya sektor 5 nadong di hutatta GKPI Mendala Butima atake hatadaban maulate. Tamuna STM hormat mas. Hola sada do na iberek kami na sadarion. Mekel pihak perboru, mekel pihak parana. Anggo upasai hamu mama baik. Ate upasane. Dapat aku bawa tuh upasane. Mekelina, sonang-sonang sudah ate. Ah, tapi aku bawa tuh. Jadi di hamu ate boru lae au ala nah itu muna do halap kan. Holan barita gabe barita horas ma dapoton nami haduan manang di dia pe hamu maringanan. Ima pangedion nami. Patuh dan saling mengasihi. Oke, holan ima. Jadi di son adong do songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Ate amang. Molo ulos ketua. Iya, ketua. On ulos do anggaran rumah tangga. Molo na ulos penon pasatami do anggaran rumah tangga tu ketua aido na ipasomal hami dainang. Holan ime. Jadi dia umpar musik. Asorohami. Bae maaro nakaning lagu na nanaki. Sila lupa pe akana lupa. Iya. Ito namang mantap bae. Dan dia menyangga pekerjaan sehari termasuk yang sehat. Lupa
dan dikerjakan. Hanya itu. Yang mau tulang bilang seperti ini. Untuk si Munte, bere kami, jangan nanti pernah kau suruh bere kami ini ke gereja. Ya, jangan pernah suruh ke gereja. Tapi bawa dia ke gereja. Hanya itu. Jangan pernah suruh. Kalau kau suruh, kau nggak ke gereja. Kau di rumah, dia ke gereja enggak. Jangan pernah suruh dia ke gereja, tapi bawa dia ke gereja. Hanya itu. Kalau kalian sudah ke gereja, dengar firman Tuhan, lakukan firman Tuhan, semua itu pasti terlaksana. Makanya tulang bilang, tulang nggak perlu banyak bilang. Sedikit, yang penting diingat dan dikerjakan. Cuma itu nasihat tulang, jangan pernah suruh dia ke gereja, tapi bawa dia ke gereja. Mau lihat dia kira sama tu ibu nami. Saya paham ibu nami. Boru ni tobi, kapariban nami. Saya paham ibu nami. Perwakilan, penudang buis ada seda. Papariban. Jadi lepe di Burku dohot helanami takas di botoho au bapa udam suaksongoni manang hidup inang udam sudah hamina marti dodoan rolani walasatikyo suaksongoni donang akai botom napakalason pesta pamasumaso parumah tangga kamu di bagas sadario nadodo lai mandokon. Selamat menempuh rumah tangga na berbagi sama kamu di leho tua tujuan ario. Di nuepe, di ho ito, dohot di ho amang helah, dohon nami do tuhamuna. Ikon na masih haholong ado sada na parlu. Haholong ito amak kelahon, suaksongon do helahon makkolongi ibotok kuburuku. Asa dapat rumah tangga na masih haholongan. Gabi dapat musa di hamuna rumah tangga na berbahagia keluarga na berbahagia tujuan harion. Atong di bagas atikon marpos di rohado hami tu hamuna. Ubereng helakku di son dohon burukku napos dorohan kami na doamu tujuan harion mabar rumah tangga muna si turuon di jolo ni masyarakat terlumol di jolo di Tuhan tai nama si aminaminan nama si haholong at tujuan narion. Saya dan saya di hamuna dohon anak kuda tu hamuna. Berjumah hamu marsima tua berju marna tutua. Asa dapat tamuna tujuan narion. Si las niroha jala ido dolo da gabi dapat gabi dohon jala horas. Asa nuepe. Bolorihami itu suaksongoni ma akak kado do bikisan na pinasaha ni akay botong dohonok kudo sokatan di situ tua na dokon. Titin natin na upa golak-golak pengaruhna. Tuksongoni pedi pasahat berupa bikisan kado tu beruku do elakku. Tu gudang ma pinita pinasuna. Asal waepe. Adorak so asat kami ulos na herbangot tu hamuna. Ulos na gajang si torok rabu. Bagi dua kawata kawatu de bata. Di lotu amata hau de gajang ni umur. Jelas si torok pinopar. Tujuan dario. Asa dohono matok kata di situ tu dapat dokon. Asa tubuh lata ma disodangi bunga-bunga. Tubuh anak do boru mahamuna do ngamotok sarbatua. Emmatu. Asa noeke. Asa dohono matutu nak pesu di pasata bide uloson. Asapi napuran sirarauruk pihak di Pikatano. Asa tuata ma namangale dia peon ulos tuhamuna. Tuata mamangale anak kapasu-pasu tuhamuna. Bolos yang kami saboru. Asa sasa di Solo masa tualena. Asa leleng mahita mangolu. Jumalo panggawian, jumalo parorasan butiman. Baik peri pasak matuhamu hula-hula nabi. Pasat tulang nama rumah tangga pas sudah di bapak nak kening dangang martamat. Kau sekolah adong ijazah na lulus. Tingkat 2 selesai. Odang adong. Tulang hanya bisa katakan rumah tangga itu bagaikan gelombang di lautan. Bagaikan perahu di tengah lautan. Yang mengatakan bahwa di tengah lautan mungkin tidak ada ombak. Dan adong lautan asal berombak. Ale mulu sadar hamuna mengaruhi sudah saat rumah tangga situran menang. Jadi ujungnya takut kamu main. Sa pakiran, sa pikiran mahamu.
di rumah tangga muna. Bayar huma utang muna mariti. Hasado di rumah tangga muna. Lagi gula pernah berita gaya harus bikin nabi tulang dulu. Jadi itu dong tagih nami akan tulang muna. Jadi sok pero habi akan tulang muna. Berulos toro Prabu. Simbol do otang yang nami asang jet dan tayo di batas seluruh datang yang tay. Di pasak seluruh nak pasu-pasu di rumah tangga muna. Dia belum sungguh penas tulos las maroham muna teh. Mengulus sida yung dong mulus di batado. Jadi harus pasat tabi ulus non. Sasak di suluma saat botian. Usaan ulus pasat tabi saat masih mengurus saat penggabian. Embat itu. Sorry maju hata siya kabila sama tu apar sidoli menurut. Menurut. Baiklah. Apa kata? Musik kami. Behat tulang. Ati adong dope bona tulang bona ni hari. Nak kini ka sa tayo, nak kumuto na mu barohana. Idong sadaha teman. Oh. Wala teman. Uti may tulang. Ay batongon. Duk sidung anak kamu pasaton perbuini holong muna. Muda mamsiya mo tuberi samu. Rodo hamil apa sampok kamu. Hula-hula nami tulang nami bona tulang nami bona sasuri. Gabi yang buru. Gabi. Jalo ada tulang mah musina. Alana mulai nasibuk ngahon dahud dulur. Desa mangeo lu hami. Ay tano dairi do ulah unang bay. Mangarang dairi bersih. Bana lang ang diri permusin namin.
satu rumah di barisan. Ada kebetul ro panganapohi unang arong nama tahun itu masuk tulang. Jadi dia hamu pada namin nama lo. Bama nang borha mami pasangan penhulan nami tulang nami seluhna. Bama musik na nomor tusi alay. Edehom mada edehom. Sawan na hujungon. Bama. Sawan na hujungon edehom. Sawan na hujujungan, parisi kuwan pangurasan, parisi
Di hamu bermusik kami. Di balingi doy tio iparaba apa panatapan. Pai mabak si tio los padung berdua saat. Jadi tersongoni nama sakit teh. Ini nama sudah. Jadi, kalau kita mulai yang bro. Gabe katulah. Dari mana teh mak? Di sonro kami nuai hula-hula muna marga aritonang. Di lasni rohanami. Di nama jalo pas-pas pardongan saripion ma berenami. Siap bagas jori tuhani maritena posonai. Awang baru lah itu. Bulutuk songonopin yang diharonami. Tor sobiga kami naik hula-hula muna marga aritonang. Tangalan ni dia alaya tikiro nama bain itu roto bere las marohamuna di harona ami tikion las dison roro ke natulang muna ida muna itu songon mabuan ulus nagadjang sitoro rabu lutuk pe songoni ulus nagadjang nabu di pasat natulang mendon bere doto baru saya berita saya gajang mabarita na torok manang kabinok parmuna tujuanon di pas masutuhan. Songon hatani nama tu waron nami dua lamun dua sikoru di purba dua. Bihamuna bereh dokter baru dudia bihamuna malaka saya tuban anak mau dua baru jalan rumahmu nama isaruma dua. Batu tu. Hatakon hatadaban semonang-monang mak. Horas Parjolo tadok ma melihat tu amat tadi bata perdinga bacai di siala saat itikion di nedobi hita hai pason tarlumubi ba lasni roha diho itu opimia ngalu jahwate ale manuk kumajo au tuho itu las roham sonari bolo las roham pos rohanami dihami akar raja ni hula-hula sude tabba ma umurmu tabba mahai pasamu asabui diakka pahu putau nan nomor mudu-mudumu dina laumar memena sida tujuan ni arion nang diho mono bere dohoto buruh memang ulah songonon masih lujado Olo nang siap di pikiran mula kajak-kajak katai. Aleodo sifata kesempatan ni akar raja ni hula-hula raja namar holong di roha tuhamu. Madok ko sidohonon na dalam memudai di parumah tangga munon. Alana gudang peta jalo buda manang nasihat sian akan situan na torop dang adong namar marna tamat di anggo di parumah tangga ni. Di sialani pos dorohanami jamita nang pinasaan ni parjamita nakining tuhamu di tiki majalo pa masu-masuhoni hamu pos marohanami si kesuama di rohmuna jala ulau kamu di parngolom muna asa jupang ma songon pangiduan ni situan na torok tarumobi akahami na dua-dua muna asa jadi rumah tangga na seamamu rumah tangga sitiruon tujoloan ni arion tang yang nami siap tulangmu siap tahun ini songonon saya anak ma buha baju muna Batu tu. ison molotung adong pe di hoboru langsung do dipilih inong muna kening hati-hatem asa marsogo adong ular di Singapura kebetulan adong musete tor ima pakai nate boru baru lawan marsogo Oh, lu omongin po. oke jadi tung songoni PHTC kami bere guru balas maroham lasma roata salu na buliate Gabe jala horas. Oh, gabe jala horas. Tangi doamu mak. Idong kasih sadahat tabe. Ya padati gabe jala horas. Dengan boy be tajaro ketakta. Dihamu amang namaro nami.
Sing pasal ulus mahami, baik kau mengkodang na partusi. Pasal ulus sawi tu yang kami. Asal siang
Jadi moda gorotung songoni penungan di sompani uhum nami hatani nama tua do nama dok dang sudah pulungin nang susakot jadi badia dang sudah uhum sipatu paun nang sipatu paun nami na susah dia alani mangaradi maamur aja nami abang perbusi nami baik jo bagak jo ede na tolu sahudura ni langsung dia hendak bagak baik nama iya buah ita suhuton ngarade nunga sudah nomor guar boru kita di sana nama barangki. Iya, ngadi dia perjambi. Perjambi ngadi dia. Jodoh. Jadi songoni mak kerajaan hula-hula tung songoni penunga di sobani ulum nami tu hamuna dang nama kurin janadang natus nami asadono nami masongon hata di situ tua huta sabaru dotong para saran liang-liang otik sosadia horas mahamina patu pahon nama ngalian hipas mahamuna nama jalan
sigogoti kami raja nami. Bunga-bunga do tangan nami di bek kamu. Iya, Tung macelas marohan nami raja ni hula-hula muna saluna di son. Di sialani kami pesian aka hula-hula muna tulang muna martangnya matu amat dari bata siang giat. Pinitani ulau tahun dihamu aka pinopar bo hamu bona asu tu saluna manang di dia pe hamu maringanan saya tu sima dapotan aka parsaulian. Hebat itu. Hudut ne raja ne memburu. Kami pe tok-tok lo martangiang tua mata debata. Pinitani uloton di bere nami, di pahupu nami, buru nami, sayang gia malamnya. Ditolopi amat debata. Sejadi mana sida rumah tangga nasia, rumah tangga setiruan, jalan rumah tangga na biar mida Jehovah. Amin. Tongoni ma atas kami Sipuli daung. Tu sitio tu ni mana raja ni hula-hula terjalan rumah. Gabi jala horas. Amak nama lo damai. Binain mual tio, binain tupan huatan. Beda masih tio-tio, las padung mema tua saatan. Iya, alanong sipul sa harap ni hula-hula nami bona tulang bona niari do salu na hula-hula nami. Numay hujog kami ma tu rajai tulang nami hula-hulai barga nenggulan do tulang mangihu nami manalu. Maulati madohron namin tu debata ana totong ro dilihat dihitahi pason ima dinarak mangdurok kita nakaning tu bagas coron itu hatta macalo pas-pas padong asarepeon anak do boru ni huriata sia debata mari ni huriane sehingga patong kasih rohani Tuhan di pasau ma akan atas akapi tujuan nero so pado di situ tua rohonon nami asa silam lam urukurukin na silam lam urut toba dia kau daud tasadari onatongan dan dang baru kutungut sudah mana matua marlas ni roa aku ni imu sekan didokon di ibotoku ador hadu kamaina togu-togu ni lombu teli pasama togu-togu ni horbo itu sari matua mahamu pa togu-togu paupu satu namar nini satu namar nono asa dono nami matu amuna amang boru nami asa topak ni bani aramaina di dulu na pangiringan berkami tak kasamu tong akan di nama ramarangi saya di pasau Tuhan mah totong mahamu masih pairing-iringan di hobere loto boru di dona tua-tua asa tua lak lamain na tubuh sikor di dulu ni pubatua hinoron ni ulau pusadari onatong tubuh anak maho tubuh boru dongamu mai saur matua tabai mak neng rumah kami tulang nomor gening ali sonon setabi dia muna Raja Munte bolo ulus panogi anu perpuri me jelo pasar taima amar satu sa ditesikan itu nama lo nami neng rumah kami pasahanton nakasi bagure ni ada do tu pergelingon nami bek kamu mah nahu partusi
boru sujari palia. Tungotik sila dong nam susadia. Rade mambu akaulan nam. Ay jolohi taro berjolo. Bodo tu songod dia pedongan di sobani uhum. Didok na badua dak sudat pulung nang sosangkut jadi balia. Bodo tu songod di pedongan di sobani uhum nami. Las marohani badam muna, las menang rohani partodio muna. Ma tutu. Bawa itulah atur hamuma perhudul percongcong muna katulah. Aturan nan parcong nami. Iya. Sauri tor macalo sikitio. Tapi Pak, Kahurok nak taning tulah. Iya, jadi amang permusik nami. Baik mana tabone las endeho matur nagirang gereng nema baik marulupulup tadiki. Nyon kita nak. Las niroha mano. Ya hita asuto, rade hita. Sudah nomor 4 mas asuto.
mengido pe na bui pa jojor hami tu hamun bargelong naim bargamutte. Gabi pula. Alai adorang sutu guhami arong no besi dono nami hulala apala tu bona suton Gabi pula. lekku do ibu tokku tari kok usalo hami no kek timbar kupi dilapati muri kan biasa darai to tokku di mengenai di mesos manang di ai ale marsiatu satu itu di pinoper dia putih apalagi orang baru dia kaleki na kay berbersa uson Iya, berbers. ison kamu bolo tumbal gabe suaraku balgani holokku deh kasih tada hamu deh sadih kita adia kaleki na kan di mana adia akaleku dang nagabe mengurangi sangat ya ketulang udah ingoti sudi akan apa salpu sudi suatu unang muncul alani horo bisangku berjul na berungku segabe ma paru memon do anak mon suatu unang akan ataruka sapa mga mina burungku senyum ho mga lusiap suatu unang nataruka sapa mga mina tarulang da kalek kuda paingo ang kamamon dua buto ba ay ngay buto ka jadi songoni do Ujar nak yang titip baraku boru semerga si tijak nak kaningan Tuhan bergening gulan. Ikaw dir maho tu bergening gulan. Arong ron na jenik ali arong na daw arong na lebih jenik ba. Abu ibasor azari lekura. Napolang buo to marupas ali buo to marhata. Tak ni nama. Cipuli mababa. Jadi songima di berekku do boru. Songima hamu keluarga salo. Di do na itu asa artia borannya harus pasai dan mata di bukan. Di hobere do to boru di nama nigaramu ada nago tu hula tu habi tulangmu marga nenggolan. Saya tu ma anakmu na lo matai. Jadi do boru si puru jabulan. Jadi no tanamon. Jadi amang pargosi nami ala lau buanon nami mapaponon nami matubaga tu tongan si magading bere doho boru namion bama kodang nao martusi.
Jadi asa tauruti ulota nakaning asa tailek tu rajai marga sitijak kebetulan dan sudah DPH naking dibonani hasuhuton nadapotan asa mangada di Madison. Jadi sokani madi hamuna rajani hula-hula nami marga sitijak asa